Traer Dafydd ap Gwilym yn dribl am dros i Gymun yn eglwys Llanbadarn ac yn pyrddio ar ferchad, calm down, Dave. Mi oedd na bos a asbardd arall yn farddoni yn y 15fed ganrif. Gwerfyl Mechain. Oedd Gwerfyl Mechain yn dod o Mechain Hywys ar yr hun barddoni yn y 15fed ganrif. Da ddim yn gwybod lot am ei bywyd personol hi, ond er i bod hi wedi prodi, mi oedd hi'n barod doctors and nurses efo rhyw ddau fardd arall. Sgwn i pan bo'i heb gael yr holl sylw mae'r dynion erill wedi gael dros y blynyddoedd. O oh, ia. Yeah. Achos bo'i'n hogan. Ac illa, achos bo'i'n sgwynnu cerddi i'w vagina. A mae barddoniaeth gan oesol mor boring, dydy. Ond eto, pam oedd dynion erill fatha Dafydd ap Gwilym yn sgwynnu cerddi am ei genitals, o hynny yn ddigon clyfar all gadar academyddion gwrwaidd fyd. Check your privilege. A diolch i Gwerfyl, dawn i wfod bod merched wedi bod ac yn gallu barddonio yn ystod y 15fed ganrif hefyd. Pwy feddyliad e? Dal yn digwydd heddiw, boys. 6 mlynedd wedyn. Mae'n debyg mai ymatab i Cywydd y Gal, sef Cywydd y Cop, gan Dafydd ap Gwilym oedd Gwerfyl efo Cywydd y Pedor, Cywydd y Vagina. A i ddeud gwir, oedd hi'n neud o well hefyd. Mi roedd hi a'r bardd Dafydd Llwyd yn sgwynnu ryw gerddi bach flirty i'w gilydd. Yr unig wahaniaeth rhwng y cerddi yna a'r sgwrsiau X-rated sef Tinder heddiw ydy bod eu sgwrsiau nhw yn cynghanedd. Hot. Ac os mae erotica canoloesol ydy'r thing chi, mae ysgolheigion wedi canol y ffordd mae Gwerfyl yn dyfalu neu pentyrru delwedda ar fyny gilydd. Roedd gan Gwerfyl ambell beth i ddeud am y dynion yma oedd yn sgwennu cerddi i ferchad. Yn sôn am bronna gwynion nhw, eiliau uwch eich gada. Oedden nhw'n anwybyddu y peth gorau am gorff merch. Y peth oedd yn neud iddyn nhw gael babis. Y peth oedd yn rhoi'r plesar mwy oedden nhw. Vagina. Fama di'r lle, boys. Di'n glob Bangor. Ac os di hynna ddim digon o gredit i'r bardd ffeministaidd yma, mae hefyd wedi sgwynnu y gerdd hynna'r i oed am drais domestig. Teitl yr englyn ydy Yw Gŵr Am Ei Chyro. A fel rhyw fath o wyso ganoloesol, mae Gwerfyl Mechain am i ni ferchau ddadlu ein cyrff, cry, hardd a blewog. Bardd canoloesol? O na. Mae cerddi Gwerfyl Mechain yn perthyn i byd ni heddiw.